with distinction and firmness of purpose. There was room in his heart for us all. Thank you, O Lord, for this man of peace. O Malietoa, O Malo Tau, for what you have done for us through Malietoa, our Father, your servant, and our leader. And now we beg you, O God, that through the blood of the Lamb that takes away the sins of the world, cleanse and purify our beloved leader of any faults and sins of his life. Welcome him home and let him rest in your divine and fatherly bosom until the resurrection of the dead. O God of nations, bless the peoples of the world with your gift of peace, not a peace that comes with the absence of war, but a peace that is a result of submitting to your divine will. We believe that peace is a gift of thine that is given freely when your will is done. Bless, O Lord, the heads of state, leaders and representatives of nations throughout the world who are present here with us. Bless our own leaders, the royal family and our people of Samoa. Inspire us to take up the challenge and follow the way of Malietoa, which is yours, O Lord, a way of peace, of forgiveness and reconciliation. Receive unto you, O God, the soul of our head of state and all the souls of the faithful departed. May he and all who have passed from this life rest in peace. For our hearts, O Lord, are always restless until we rest in thee. And it is in dying that we are born to eternal life. O Mary, Queen of Heaven, remember Malietoa and the peoples of the world for whom your Son gave his life in sacrifice. And we make this prayer through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Ole pese ole nganga paia e fio mai. The hymn of the Holy Spirit. O Holy Spirit, do come. You are the greatest assistant. Ole pese ole nganga paia.
O le whaitawina o le tusi pa ia, mai le whengai ngā tuai, o le tusi o iopu, I lona mata upu mua mua, o te whaitawina mai le whai upu e se fulu ma le fitu, whangata I le lua se fulu ma le tasi. Whaafonga maia, I e fionga pa ia le tua. O lo tautala mai le nā, ai sau fo I le tasi o whapea mai. Na tōwhia au e tolu a ka le taia. O na feosofi mai leo I lātou I kāmela. Ma lātou whaoa. Wa lātou whawhasi fo I au auna I le pelu. Ua au sao mai na o au lava e tō tasi. E tau mai ai I ante oe. O lo tautala mai le nā, ai sau le tasi. Ua whapea mai. Sa a ai ma feinu, uaina au o wātali I mau wāwhine. I le whale o lo lātou uso ulu matua. Whauta mai foi, sa angi mai le matangi te tele mai le vao. Na pesi mai I tuli manu e wha o le whale. O na paua I le lunga o tau I lea. Woti umai I lātou. Ua au sao mai, na o au lama e tō tasi. E tau mai ai I ante oe. Ona tūlai ai leo I opu. Wa sae I lona ofu. Wa tafi lona ulu. Wa whaapa fo I oia I le ele maifo. Wa whai atu fo I oia. Na o sau le lava la vā. Mai le manawa o lo utila. O le a o fo I atu I ai. Ma le lava la vā. Na fo ina mai e le li. Wa ave ese ina fo I e le li. Ia whaamanuina le suafo le li. Mai le whengai ngā fau, e wangili a mareko I lona mta upu e iwa. O te whaitawina mai le whai upu e lua, whaangata mai le whai upu e valu. Ua mawai aso I ono. O na o ai leo Iesu ma Peteru, ma Iakopo, ma Ioane, wa ia vae ia I lātou le maunga maulunga, wa nao I lātou lava. O na liua lea o ia I o lātou luma. Ua pupula o na ofu, ua matua pae pae. Ua matua pae pae lava. E lea I fo I se tangata tā ofu I le lalulangi, na te mawhai o na whaasina sina whapena. Ua whaali mai fo I ate I lātou o Elia, ma Mose, ua whetau talatalai I lātou ma Iesu. O na whai mai leo Peteru I a Iesu, rā pie. E le leo na ua tātou I nei. Se I mātou whaia ni whale apitanga se tolu, o le tasi mō oe, o le tasi mō Mose, o le tasi mō Elia. Awa, ua ia le iloa se upu e whai atu, ina ua matau tuia I lātou. Ua o mai fo I le ao, ua uwhitia ai I lātou. O na tulei mai lea, o le si ufonga mai le ao, ua whapea mai. O lo uatali pele le nā, I nā whaalongo ia o tau I ateia. O na whafua se I leo na wawa ai solo I lātou, wa le toi loa se tasi, wa nā o Yesu lava, ma I lātou. Our Bible reading this morning from the Old Testament, the book of Job, chapter 1. I shall read from verse 17 to 21. Let us hear the word of God. Before he had finished speaking, another servant came and said, 3 bonds of Chaldean raiders attacked us, took away the camels, and killed all your servants except me.
I am the only one who escaped to tell you. Before he had finished speaking, another servant came and said, your children were having a feast at the home of your eldest son, when a storm swept from the desert. It blew the house down and killed them all. I am the only one who escaped to tell you. Then Job stood up and tore his clothes in grief. He shaved his head and threw himself face downwards on the ground and said, I was born with nothing, and I will die with nothing. The Lord gave, and now he has taken away. May his name be praised. From the New Testament, the Gospel according to St. Mark, chapter 9. I shall read from verse 2 to verse 8. 6 days later, Jesus took with him Peter, James, and John, and led them up a high mountain where they were alone. As they looked on, a change came over Jesus, and his clothes became shining white, whiter than anyone in the world could wash them. Then the 3 disciples saw Elijah and Moses talking with Jesus. Peter spoke up and said to Jesus, Teacher, how good it is that we are here. We will make 3 tents, one for you, one for Moses, and one for Elijah. And the others were so frightened that he didn't know what to say. Then a cloud appeared and covered them all with its shadow. And a voice came from the cloud. This is my own dear son. Listen to him. They took a quick look around them and didn't see anyone else. Only Jesus was with them. May God bless to us this reading from his holy word, and to his name be all glory and honor. Amen. Ia whamanuia mai ai tātou e le tua nā whionga pa ia, tātou whaitawina me whalongolongo ai. Ia i le tua pēno na lava vi inga e whaamavau. Amen. Samoa e. O ta fia asa I sa miuli, ma sami no loto, ai ua whainga tā. Hawa o lele ua ta oto le waaloa, I le aliti tai. Whai mai foi, a ngiri ifo le waaloa, o na pi I ama le ama pi I oa. Ma o tulolo, o na soporoa le o le wao nganga. Ta le la waa e pula pula, ma le le mangana. Inu wa emo le laulangi, ma sengia atu le mauli o le Malietoa. I atu langi. Manua matutuila, wa tafia tuta I o ngā taifale. Ai whainga tā. O lele ua ngoto le lau tā mūta whea. I lau tai sama sama. Whai mai foi. Au taunu I lau tai sama sama. Aua o te tapisa. Ne I te ia aitu o le whare tau aitu. Maliu ai le tai sama sama. I le tai uli uli. Pe ua tapisa se ea. E. Tane la va e polonga. I lota le manga whangafa. Pule ono I sala whai. Ta fia a whelo tai ula ula. Ma puni tia le loto ari. Ai whainga tā. Ua te atu le sāwari polotu. Ma ua taria foi e polotu. Le uru whale atu le sāo Malietoa. Whai mai foi.
a o sulu i le tūtanga i vao o na momolo lea o le sāwali. E talela vae polonga i lota masiasi. Pule ono, ta alofa o tafia puni tia le matangi mai tonga. Maululu mata folau le sao le Malietoa. Ai pangalea, ua matangi tonga ina le folaunga. Ua tō foi le timula. Ma ua ngā lala le Malietoa. Ona o wafele i mata whanga o le ainga i le tai. Te fia utu vai o vai puna. Ai ta alofa. Ua te whea le tau ofe. Ma ngoto i le moana. E, ta reina vae polonga. I lota tautua le anga. Tumu ai. Ta fia talia lo masina a toa malanga. Tau masina. Au mai se u fana fana. Ai tau te le Malietoa. Ai talofa. Wa sengia le wasai le tai sama sama. Wa motu sia foi le fau ma ua ona ma mana le ava le tua masanga. E ta fia oti e sui ai oe. Ona o tulolo ai lea Samoa. O te leanga tonuina o pa ia ma o saa. A wā o lele watu MALO, le SUSUGA le tapa au whaasina. Le SUSUGA le Malietoa, le AFIOGA le au le MALO tu to tasi o Samoa. Le SUSUGA le tama le tua masanga, ma inga se fulu ma le tasi. O ia, sa ngaia maanga tonuina o tau sa, ma o tau whainga. Ia ai tapuilo leo ma whaasifu fo i le tau waa. Tulou le afioga i leli kovana ma lutena kovana o Amerika Samoa. O paia na vaia whaasino i le afio la afioga i la awa motasi. Le whaatui o le motu le mamalu i toto le whaleula ma le manua tele. Le paia le whaleanga fulu sua ma le vai whanua. Fufo mai tūrangi. I tu au ma la taua sa ole ma sa le au mua ma le launiu na sa e lua. Tulou le afio le fono a suito fia. Le afio le fionga i le li famsinsili. Le afio le fionga i le li pandemia. Le mamalu le kapeneta i afionga i minista. Le afio le fionga i le fonga fitalai. Ma le pale mene o le MALO tuto tasi o Samoa. O paia le vaia fasino i tama ma o lato a inga. A inga ma lato tama. Tu mua mapule i tu au mala taua. A inga i tai ma le vaa o fonti. O Samoa mamala na. Fai mai e a fua mai le mata saua. Se ia pa ia le fafao sauri. Samoa. Ua fa MALO faafetai le faiari. Ua fa MALO faafetai le fai tupu. Ua fa MALO faafetai le fai taitai. Ua faafetai le tapuai a o alo faiva le Malietoa. Ua faafetai te talo mo lona soi fualoa. Ua faafetai faea ea i le au mamalu le MALO tuto tasi o Samoa. Ua faafetai faea ea i le suri vaai o Malietoa vainu po. Ma le tala le lei. Fa MALO faafetai le faitama. Tulou whaenga ma pa ia o tautua a. Samoae, o tele lepa i nei ma le ngatete. Awa, pesa au manu, au mala le nofua inga da fionga i le au mamalu o le MALO i sau sila ma sau mai tau. Samoa, whamangalo ni lape o lana tautua, ma whata thea ni ili ma mate o lana pulenga. I aro whangia fo e le atua o Samoa, lau filifilinga, ma lau tōwhinga. Ina ia tūlai mai se isi taitai i longa, mō Samoa.
la mātou te talo. Ia tāwhi mala le tu malo le ao le malo Samoa. Ma ia fiti pe